Хыпар хаҫат кире пуканӗ йӑтакансен черетлӗ ӑмӑртӑвне ирттерчӗ. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи турнире кӑҫалхипе 35-мӗш хут йӗркеленӗ. Унта хутшӑннӑ спортсменсем те, тӳресем те ҫӗршыври ӑмӑртусенче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Вӑййа тишкерекенсен йышӗнче тӗнче шайлӑ ултӑ судья пулчӗ. Кире пуканӗ йӑтакансен вӑйӗпе ӑсталӑхне ман ӗҫтешсем те курса киленчӗҫ. Ултӑ помост. Кашнин тӗлӗнче тӗрлӗ виҫеллӗ кире пуканӗ. Республикӑри тата унӑн тулашӗнчен ҫитнӗ йывӑр виҫеллӗ 100 ытла ӑмӑртуҫӑ мала тухассишӗн тар кӑларать. Кире пуканне алӑра вӗлт те вӗлт вылянтаракансем тупӑшӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Комсомольски район пики Мария Лукиянова та тахҫанах ку енпе интересленет. Эпӗ гиревой спортпа иккӗмӗш ҫул заниматься тӑватӑп. Вӑл мана питӗ килӗшет. Ҫак спорт тӗлӗшӗнче главное техника пулмалла, урасемпе лайӑх ӗҫлемелле. Хӗрсен алла тӳрӗ тытса 16 килограмм таякан кире пуканӗ ҫӗклемелле. Алла хуҫлатмасӑр ҫапла 10 минут йӑтмалла. Пӗрисем теҫетке таран ҫӗклесенех ывӑнаҫҫӗ, теприсен хисепӗ аллӑран та иртсе каять. Палӑртнӑ вӑхӑтра сылтӑм алла сулахаййипе пӗр хутчен улӑштарма юрать. Арҫынсен 24 килограмлӑ кире пуканне ҫӳлелле тӗксе тата алла тӳрӗ тытса ӑмӑртмалла. Ҫак хушӑва кӑҫал 2000-мӗш ҫулта ҫуралнӑ е кӗҫӗнреххисем те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку вӑл кӑҫалхи ӑмӑртӑвӑн ҫӗнӗлӗхӗ. Судьян списокӗпе примерно где-то 150 ҫын, вӗсенчен именно вӗсем юношисем, ҫамрӑк ачасем, шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. 2002-мӗш ҫултан кӗҫӗнреххисем. Вот. Унта питӗ пысӑк команда килнӗ. Вот. Кировран облаҫӗнчен нумай ҫамрӑк ачасем, хамӑрӑн Чӑваш Республикинчен практически тӗрӗссипе каласан пӗтӗм районсем представлять тунӑ ҫакӑн, пӗтӗм районсем хутшӑнаҫҫӗ. 3 ҫул каялла ку ӑмӑртӑва Раҫҫей спорт реестрне кӗртнӗ. Ҫавна май кунта лайӑх кӑтарту тӑвакансем Хыпар хаҫат парнисене ҫеҫ мар, спорт мастерӗ ята та илеҫҫӗ. Уҫӑ чемпионат пулни республикӑри вӑйлӑ кире пуканӗн ӑстисемпе юнашар унӑн тулашӗнчи спортсменсене те тӑратма май парать. Ҫакӑ ӑмӑрту хӗрӳрех пулассине палӑртать те. Ну, шансах тӑратпӑр, рекордсем пулаҫҫӗ. Эп шанап, рекордсем пулаҫҫӗ, питӗ те лайӑх результатсем кӑтартаҫҫӗ. Унтан те эп уйрӑм каласа хӑварасшӑн. Ҫӗпрел район командине, Куславкка район командине, Елчӗксем яланхи пекех ӗнтӗ, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай унта пур ӗнтӗ, тата ытти район командисем. Хыпар хаҫат ирттерекен кире пуканӗ йӑтас енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри 35-мӗш турнирта Питӗр хулинчи, Чӑваш Ен, Тутарстан, Киров облаҫӗн командисем ҫӗнтерчӗҫ. Уйрӑм виҫесенче Елчӗксем, Йӗпреҫсем, Куславккасем палӑрчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнчи Анастасия Александрова спортӑн тӗнче класлӑ мастерӗн ятне тивӗҫрӗ. Арҫынсен хушшинче Киров облаҫӗнчен килнӗ 17 ҫулти Егор Демышев абсолютлӑ чемпион пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.